G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ na laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ ca k'oˆ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chehˇ ve pa taw maˇ oˬ ve le. Bon hkawˇ chi hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la-o laˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'e leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve na nyi tuˬ ve teˇ hkawˇ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve, แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตัวเอง Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh g'a na ve pa taw g'aꞈ te paˍ hpehꞈ piˇ. Na ve ceh tiˉ te ve law k'o, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ g'aꞈ te ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui bon hkawˇ na ve chi awˬ hk'e leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na ve maˇ heˆ le. Chi hpaˇ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le. A lo bon hkawˇ chi ve teˇ maˬ, chi ve teˇ taw, chi ve teˇ pawˆ, oˇ hpaˇ cawˇ jaˇ, mvuhˇ hpaˇ cawˇ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve awˬ to chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, awˬ keu teh laˇ leh awˬ chiˇ awˬ keu teh laˇ leh awˬ hk'e leh, a lo awˬ chiˇ chi teˇ poˍ teˇ g'aˇ caˇ k'o mehˍ jaˇ k'o nawˬ maˇ caˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nyi ve ceh te hk'aˬ hk'e k'ai ve le le. Mehˬ ngaw ngaw a lo shaiˍ chi ve teˇ shaiˍ shu caˇ jaˇ a htoꞈ, mehˬ ngaw ngaw yuˬ caˇ laˇ k'o, hk'e k'oˆ leh nawˬ maˇ caˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ vuiˬ teh leh nawˬ maˇ k'awꞈ caˇ leh oˇ shu htaꞈ k'awꞈ chiˇ piˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Shu awˬ pon nawˬ taˇ ca dawˇ nyi. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma gu cawˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le, oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a leh, tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, na maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ jaw ve hk'e ceh, ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ co-e hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ laˬ k'o, hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ hk'aw lo shiˍ yuˬ sheh yuˬ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, yaw laˇ tuˬ, dawꞈ laˇ tuˬ, htawˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teꞈ chehˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ te laˇ leh, shehˆ shiˉ chi teˇ shiˉ shehˆ shiˉ gaˬ la le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi laˬ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve nyiˇ shiˉ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi-a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 11, 14 hk'a gaˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ sheˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve maˇ te sheˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon ceh lawˬ, bon lawˬ chehˇ leh hpu taˇ keu chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceh dawˇ ve, chi hk'e dawˇ ve chi chaw maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ g'a tawˆ la ve. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ la ve Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ dawˇ le. Ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui te leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve mehˆ, nawˬ ngaˬ hui dawˇ leh venˇbaˆ ponˬ g'a ve mehˆ leh Yeˍsuˆ te laˇ ve mehˆ. Awˬ chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve pa taw, a shaꞈ maˇ cawˬ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw uiˍ la maˇ g'a le. Suh ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ, suh ve iˉ shiˍ yeˬ teˇ yeˬ teˇ cehˬ a chi awˬ hk'e leh, nawˬ miˬ hkuiˇ hk'aˬ ma k'awꞈ keu piˇ, kaˇ hk'aˬ ma pfuhˍ piˇ kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpuiˇ leh awˬ hk'e leh hteh baˬ ve cehˬ tiˉ yoˬ le, hpuiˇ baˬ ve cehˬ tiˉ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ bon hkawˇ hk'aˬ ma na, nawˬ bon kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw a shaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw uiˍ la maˇ g'a ve co ha hpawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ law k'o chi te cawˇ laˇ, oˇ te cawˇ laˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ dawˇ ve, shu hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o te k'ai ve, shu hk'aˬ hk'e te mawˬ k'o te ve, oˇ hk'e te chehˇ oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve k'o, le, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehꞈ kaꞈ ceh kaꞈ nyi nyi le. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e le g'a te ve, nawˬ liꞈ iˉ yawˬ shiˍ k'ai piˇ k'o yawˇ liꞈ g'a henˇ ve le. Nawˬ chi te oˇ te k'oˆ k'o yaˇ chi g'a te k'o maˇ te law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ mehˆ yaˇ nehˬ ehˉ htaˇ k'o hk'e le, ngaˬ e tawˇ tcuhˍ laˇ k'o yawˇ heh hk'aw k'ai k'o, maˇ uiˍ sheˍ leh le heh hk'aw te maˇ g'a sheˍ leh, chi te mehˍ oˇ te mehˍ k'oˆ laˇ ve, oˇ taˇ va k'o maˇ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, awˬ nyi paˍ shaˍ k'o heh puiˉ heh awˬ ngaˆ hpui hpfuhˆ toˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o ngaˆ chehˇ ve, ngaˆ kuˬ chehˇ ve, ngaˆ pawˆ toˇ chehˇ ve, awˬ hpui cawˬ maˇ cawˬ ve, awˬ hpui paˇ chehˇ maˇ chehˇ ve kaꞈ shiˍ ve k'o awˬ lawn k'o te jaˇ-oˬ leh le heh puiˉ hk'aw oˇ htaˇ oˇ hk'e tiˉ ca te k'ai leh a, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la k'o chaw mawˇ g'uˇ suhˍ aˉ hk'aw haˉ k'awꞈ la ve, oˇ hk'e te gaˬ la leh chaw mawˇ gaˬ la leh yaꞈ nyi te tcuh laˇ ve maˇ te sheˍ law mehˍ k'oˆ laˇ k'o leh po htoˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ te haˉ ve aˉ k'aꞈ g'a mui juˬ ve, g'a mui baˬ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le maˇ te pa taw, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-o tehꞈ shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve k'o, na g'a law k'o ngaˬ hui maˇ awˬ to Nawˬ aꞈ liꞈ henˇ tcuh laˇ ve a, awˬ chawˇ shiˍ daꞈ leh jeˬ daꞈ leh, oˇ ca kaˇ dawˆ daꞈ guiˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Shu aꞈ ca dawˆ e ve, shu mawˇ ca hk'awˇ ve oˇ hk'e ca te guiˇ law hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui ma aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Oˇ ve aꞈ maˇ te leh a, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ca te k'ai law k'o maˇ cawˇ. Oˇ hk'e te law k'o co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a k'o, chi pa taw leh a shu yawˇ awˬ to maˇ na g'a k'o co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Ngaˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ aꞈ nyi hk'aˇ suh ve k'o, ngaˬ awˬ hk'e le kaˇ tuˬ Yeˍsuˆ kaꞈ haꞈ yuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh bon yehˬ k'ai leh hpu taˇ keu haˉ bon lawˬ haˉ k'a muiˬ liꞈ ka haˉ k'a muiˬ hkawˇ ka haˉ k'awꞈ k'awꞈ la k'o haˉ k'awꞈ chehˇ k'o, chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ k'o shu kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ shu aꞈ maˇ ca kaˇ shu shaꞈ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'e te chehˇ leh, a shu yawˇ chehˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ ceh nyi hk'aˇ suh ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nawˇ nyi tcuh gaˇ ve k'o, nawˬ g'aˇ ga caˇ chehˇ ve, nawˬ kanˉ te chehˇ ve, nawˬ muiˬ caˇ ve yaꞈ nyi nyi, nawˬ shaˍ maˇ te cehˬ tiꞈ ve, awˬ shaˍ maˇ te tuˬ ehˍ ceh tawˆ ve, nawˬ shaˍ maˇ te htuˉ tiꞈ ve awˬ k'awꞈ awˇ ve awˬ nyi htuˉ ehˍ ceh g'a ve, a shu nyi hk'aˇ suh le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw heh te ve le, yehˇ heh te ve, oˇ ti mi maˇ yehˇ heh te ve, caˬ shiˍ teˇ piˆ tiꞈ ve 30 piˆ g'a ve, oˇ ceh hk'awꞈ caˬ shiˍ maˇ g'a k'oˆ ve k'o nawˬ lawˇ a nyi, nyi hk'aˇ maˇ ca suh mehˍ le. Oˇ caˬ shiˍ teˇ piˆ te k'o hk'e leh, 50 piˆ 60 piˆ le, 70 piˆ oˇ hk'e g'a k'o lo, oˇ miˬ hkuiˇ daꞈ ve a lo ceh hk'awꞈ caˬ ti ve caˬ shiˍ caˬ nu caˬ shiˍ g'a maˇ mehˍ k'oˆ ve mehˍ le. Caˬ shiˍ nawˬ lawˇ a nyi k'o caˬ teˇ yawˇ e ceh ci leh teˇ nu tawˆ la leh, caˬ nu ve teˇ nu ve chi awˬ yawˇ awˬ chi shiˍ shiˍ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve a, 20, 50 teˇ ha ha k'awꞈ nawꞈ laˇ ve a, g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ maˇ g'a sheˍ k'oˆ ve mehˍ le. Nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve. Shaˍ maˇ te htuˉ tiꞈ a law k'o hk'e leh a, k'awꞈ hawˇ ve chi hk'e leh a, awˇ ngaˇ chi kaꞈ shawˍ maˇ g'a hawˇ law k'o hk'e leh g'a ve maˇ k'oˆ sheˍ k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te shaˍ maˇ oˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a maˇ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te caˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te nawˬ kanˉ te chehˇ ve chi, chi ve teˇ hk'awꞈ hk'aw nawˬ ha pa hpfuhˇ chi ma g'a ve k'o, neˇ hk'awꞈ k'o nawˬ hoˉ chi ha pa hpfuhˇ chi kehˉ leuˉ leh k'awꞈ taˆ e laˇ tuˬ ve, nawˬ te chehˇ ve nawˬ hawˇ chehˇ ve chi teˇ hk'awꞈ hk'aw chi ma hawˇ g'a k'o, neˇ hk'awꞈ k'o chi kehˉ k'awꞈ hawˇ g'a maˇ tuˬ ve, nawˬ dawˇ nyi leh cawˇ caˇ leh nawˬ te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi co ha hpawˇ chi a, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la awˬ leh, cehˬ hk'awꞈ hk'e leh ngaˬ bon yehˬ oˇ k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceh te ve, neˇ hk'awꞈ k'o liꞈ hpu kaꞈ g'aw la tuˬ, neˇ hk'awꞈ k'o hk'e leh liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a chiˇ mvuh la tuˬ, hpu taˇ keu ve ceh teˇ maˇ teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ G'uiˬsha geh a hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh cawˇ caˇ ve a, nyi ma cawˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te k'o shu shaꞈ jaˇ, shu k'ai k'o shu te, k'oˆ a k'o te a k'o shu k'oˆ hk'e ve na bawˬ jaˇ, shu hkawˇ maˇ ca na gaˇ chi pa taw ngaˬ chi hk'e ceh te chehˇ ve, cawˇ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve taˇ ca shuˍ shaꞈ la k'o, chi hk'e ve yaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve k'o, lehˬ chi hk'e ve yaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve, leh venˇbaˆ cawˬ ve yaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ cawˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ tawˍ a ve, chi pa taw venˇbaˆ cawˬ ve yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh cawˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui kaꞈ oˇ ngaˬ hui meh co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la ve le. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ leh yaˇ yehˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la gaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la cawˇ ve chi ngaˬ hui maˇ te. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o te gaˇ ve, ngaˬ meh co ha hpawˇ uiˍ la gaˇ jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la g'a ve chi awˬ hk'e leh a, a shaꞈ maˇ cawˬ ve ceh maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to maˇ shiˍ ve ceh maˇ heˆ. Leh awˬ hk'e leh chehˇ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ceh nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, a shu chehˇ kuiˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, yaꞈ hk'aˇ te k'ai hk'aˇ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ na dawˇ ve. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw leh, G'uiˬsha maˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ leh, co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a leh, hk'e k'o na g'a tuˬ ve cawˇ caˇ te cawˇ ve le. G'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw chehˇ tuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ cawˇ caˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cawˇ caˇ jaˇ mehˍ le. A shu kaꞈ kaˇ daꞈ ve vuiˬ a laˇ k'o, kaˇ awˬ suhˉ tawˆ laˇ k'o awˬ suhˉ vuiˬ g'aꞈ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ k'o, a nyi hk'awꞈ hk'aˬ hk'e k'o cehˬ hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve. Co ha hpawˇ maˇ cawˇ caˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o cawˇ caˇ ve po htoˇ lehˬ, jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ yaꞈ piˇ chi ve vuiˬ teh oˇ ve vuiˬ teh, chi ve ca teh oˇ ve ca teh te leh g'aˇ hteꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ve k'o, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha kaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ, bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a sheˍ, liꞈ hpu ceh kaꞈ g'aw maˇ g'a sheˍ, maˇ cawˇ caˇ ve le. Chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve chi a htoꞈ ma pa taw leh le. Yoˇhanˬ 15 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve k'o shiˍ nawꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh htoꞈ ma te leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ k'aˉ le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh ca hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o suh ve guˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi a htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la le k'oˆ k'o, chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ cawˬ maˇ le laˇ ceh leh yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngeh chaweh ve hk'aw ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh tehˆ nyi tuˬ ve k'awꞈ nawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. A htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh caˉ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 28 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi gaˇ le k'o, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve k'o le, maˇ uiˍ la teˇ k'oˆ ve a le, uiˍ la-oˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ cawˇ ve. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, uiˍ la-oˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ shiˍ law k'o, ngaˬ meh uiˍ la-oˬ leh k'oˆ maˇ uiˍ la-oˬ leh k'oˆ ma le, ngaˬ meh biˇ biˬ leh k'oˆ ma le, ngaˬ meh awˬ hk'e leh awˬ lawˉ pfuhˍ yehˇ leh k'oˆ ma chi hk'e le maˇ shiˍ ve. Chi pa taw leh co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw k'awꞈ k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 6 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve ceˇ lehˬ, มีชีวิตที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'awꞈ e leh tehˆ nyi tuˬ ve, ตัวอย่างง่ายๆ ve teˇ maˬ nyi law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ co ha hpawˇ uiˍ la ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ g'a hpfuhˇ tuˬ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve kanˉ chi htaꞈ ponˬ laˇ g'a k'o ponˬ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ nyi k'o dawˇ hkuiꞈ, dawˇ teuꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve Yeˍsuˆ kaꞈ kuiˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve dawˇ haˍ ve chi taw taw chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ k'o hpehꞈ la maˇ g'a ceˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o chi hk'e ceh ceh tawˆ la ve k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yawˇ maˇ te gaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ yoˬ law k'o hk'e leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai piˇ. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e g'a haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ le. Pawˇluꞈ kaꞈ nyi, Pawˇluꞈ kaꞈ nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve nawˬ dawˇ nyi, shu g'aꞈ hpeh ve, shu g'aꞈ jawꞈ ve, htawnˍ hk'aw suh yuˬ keu ve, shu dawˇ ve k'oˆ ve, chaw hk'e mehˆ haˉ pui baˬ ve k'oˆ ve, chaw hk'e mehˆ awˬ paˉ shawˍ leh awˬ moˍ shawˍ leh bawˆ daꞈ lawꞈ lawꞈ ve le. Hk'e kaꞈ yawˇ yeuˇ hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o Peˍtruˆ htaꞈ maˍ tcuhˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ k'o Pawˇluꞈ htaꞈ maˍ tcuh ve, G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ-a ve tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ shiˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ yawˇ na g'a, yawˇ g'a kaˇ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ na yuˬ leh suh htaˇ hk'a gaˬ shu k'awꞈ tawˆ baˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ suh ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, na yuˬ puiˉ ve, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha yaw laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ cawˇ maˇ te gaˇ kaꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le kuiˬ tawˆ la suhˍ hk'e le hpehꞈ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ law k'o g'a te ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ teˇ chi pun teˇ pun chaw, teˇ meunˍ meunˍ nawˬ g'a keu cawˇ ve, teˇ hinˉ nawˬ g'a keu cawˇ ve, hkaˆ nyi peuˬ-oˬ hkaˆ nyi k'oˆ le, hkaˆ nyi peuˬ-oˬ hkaˆ nyi a loˬ, toˇ chi keu k'o ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ maˇ-oˬ k'oˆ ma le, maˇ maˇ lawꞈ-oˬ maˇ biˇ-oˬ k'oˆ ma. Chi pa taw leh shiˉ la jaˇ, keu maˇ haˆ, keu bawˬ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ law k'oˆ k'o, dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ g'a hkaˆ keu ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e g'a dawˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ uiˍ la ve k'o chi hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ mvuhˇ nyi taˇ k'ehˬ tcuh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ mvuhˇ nyi taˇ k'ehˬ tcuh beuꞈ ve k'o chi, k'o beuꞈ jaˇ puiˆ nehˆ daꞈ law law yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a mvuhˇ nyi k'ehˬ law k'o venˇbaˆ g'a hpehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a law, chi hk'e te na yuˬ puiˉ ve chi ve k'o co ha hpawˇ uiˍ la ve, mvuhˇ nyi k'ehˬ laˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ kaꞈ te maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma shaˍ kaꞈ maˇ te sheˍ k'oˆ law k'o hk'e leh co ha hpawˇ yaˇ ehˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve. Co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve le. Na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, na yuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh na awˬ na yuˬ a ve k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te, oˇ hk'e le puiˉ a, oˇ hk'e le hpehꞈ a le. Hk'e k'o yaꞈ sheh Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh g'awˬ leh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˇ leh na yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, te ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw tawˆ la cawˇ ve le. A shiˍ ve ceh maˇ heˆ. Ca k'oˆ daꞈ k'o, meuˇ a leh ca k'oˆ daꞈ laˇ k'o, po htawˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hiˇ ve kehˉ kaꞈ shiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ a laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu shiˍ ve a maˇ shuˍ, Liꞈ hpu g'aw ve a maˇ shuˍ le. Bon yehˬ kaꞈ k'ai gaˇ k'o k'ai, bon kaꞈ lawˬ gaˇ k'o lawˬ, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw gaˇ k'o g'aw, maˇ g'aw gaˇ k'o maˇ g'aw, chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ dawˇ cawˇ leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ ha lehˬ leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'a te ve k'o, Maˍriˆ ngaˬ nyi nyi sheˍ le, Yeˍsuˆ awˬ yaꞈ shawˉ teˇ shiˉ oˇ teˇ shiˉ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, Christmas ha pa loꞈ e ve le. Maˍriˆ htaꞈ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Yoˇsehꞈ htaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve k'o maˇ heuˆ sheˍ, maˇ heuˆ sheˍ ve chi, yaˇ hui k'o haˉ chaw yaˇ hui k'o shu baˬ pehˍ la ve k'o, hk'e kaꞈ Maˍriˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve hk'e le nawˬ te tcuh laˇ ve hk'e le oˇ teˇ g'aˇ tcuh haꞈ. Chi hk'e le ve pehˬ jaˇ k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ leuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ te tcuh laˇ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ, shu htaꞈ ca chiˇ keu, shu htaꞈ ca chiˇ baˬ ve, oˇ hk'e le ve pehˬ jaˇ. Chi pa taw chi hk'e le hpehꞈ la law k'o hk'e co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ. Co ha hpawˇ uiˍ la ve law k'o, nawˬ maˇ te gaˇ, hk'aˬ maˇ te bawˬ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve, chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve ce le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, na yuˬ leh g'aꞈ te ve, chi hk'e le ve chi hk'e le co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 28 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'aw Laˇ hoꞈ ve hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ k'oˆ law le, maˇ mawˬ le. Laˇ hoꞈ ve oˇ ve Htaiˇ ve hk'aw k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, เตือนสติ maˍ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Oˇ ve Htaiˇ ve liꞈ awˬ hk'aw naˉ, chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chaw, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve k'o, ตักเตือนกันได้ แนะนำกันได้, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve chi hk'e leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve le, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve ce. Oˇ maˇ heˆ mehˍ le, nawˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ca nyi, ngaˬ hui chaw yaˇ ca nyi k'o, Laˇ hoꞈ yaˇ ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ faˆ pfuhˇ mehˇ le shaˍ le, faˆ pfuhˇ, Hkriꞈ yaˇ faˆ pfuhˇ, Laˇ hoꞈ yaˇ faˆ pfuhˇ hpehꞈ ve htawˇ maˇ hpehꞈ. Laˇ hoꞈ yaˇ peuˬ meuˍ shaˉ chuˇ nyi, Hkriꞈ yaˇ peuˬ meuˍ shaˉ chuˇ nyi hpehꞈ ve chaw htawˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ chuˇ tcuhˍ a laˇ k'o hk'e leh behˬ la ve, kuiˇ la ve le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve, htaꞈ la ve, juˆ la ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve, oˇ hk'e le ve pehˇ jaˇ. Oˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, hpaˇ nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ, hk'e te maˇ cawˇ mehˍ, nawˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, nawˬ kehˉ ngaˬ shiˍ ve hk'e la ve le. Shaˍ tiꞈ ca piˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co ha hpawˇ uiˍ la oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve ce. Leh a shu yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh yuˬ puiˉ ve, มีความรับผิดชอบ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a leh yuˬ puiˉ ve. Nawˬ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ law k'o, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ nawˬ yuˬ ve hk'a dehꞈ maˇ hpehˇ baˬ le. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw law k'o chi hk'e k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ te chehˇ ve chi ngaˬ huiˉ maˇ shiˍ dawˇ kaꞈ shu shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, shu maˍ laˇ ve, shu shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ yuˬ ve. Teˇ g'aˇ chehˇ law k'o te chehˇ maˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te g'a ve law k'o caˇ leh k'awꞈ te g'a tuˬ ve. Chi hk'e le ve le, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve chi, tawˇ yaw maˇ hpehꞈ, k'oˆ maˇ hpehꞈ, maˍ maˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. A maˇ dawˇ cawˇ chi hk'e te, oˇ hk'e te, chi hk'e k'ai, oˇ hk'e k'ai laˇ ve pa taw leh k'o, hkuiˉ leuˆ kaꞈ k'o teˇ moˍ k'awꞈ shawˍ tawˆ e ve le. Teˇ moˍ k'awꞈ te tawˆ e ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve pa taw, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi awˬ hk'e leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ na g'a leh nuˇ nehˬ ve hk'aw haꞈ yuˬ puiˉ ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve ce, chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pawˆ daꞈ laˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a cawˇ caˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve na g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve chaw chi hk'e le ve k'o hk'e leh, co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ sheˍ, k'oˆ a maˇ hpehꞈ, maˍ maˇ hpehꞈ le. K'oˆ a k'o biˇ a k'o hk'e leh caˬ ve g'aˇ hteꞈ puiˉ bvuhˇ bvuhˇ te leh, oˇ hk'e k'ai laˇ law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, maˇ maw maw nawˬ ve shaˍ sai ve naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma te le naˍ dawˇ nawˇ. Hk'e te leh, yaˇ k'aˉ leuˆ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve k'o, yaˇ k'aˉ leuˆ paˍ oˇ ve chaw htaˇ hpaˍ yaˇ liꞈ hpu yeˇ htaˇ k'o hk'e leh, yawˇ hui yawˇ hk'e leh oˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ca henˇ chehˇ sheˍ le, henˇ kaꞈ maˇ peuˬ a ve chi hpaˇ. Hk'e te oˇ teˇ nyi nawˬ mawˬ daꞈ leh oˇ yawˇ kaꞈ nawˬ oˇ ve โรงพยาบาลสันทราย aˬ, laˬ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw maˇ k'oˆ, ca laˬ leh nawˬ kaˬ lo mawˇ tiˍ piˇ leh awˬ nyi shawˉ hk'e laˇ hpaꞈ nyi hk'e laˇ teˇ nyi g'a chehˇ cawˇ law k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o vuiˇ jaˇ ve a pa taw leh, yaˇ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ laˬ k'o hk'e leh nawˬ kaˬ lo jehˇ te ve shu gaˬ laˇ leh yawˇ hk'e le ve dawˇ nyi leh awˬ ti ca chehˇ ve k'o nawˬ mawˬ daꞈ leh, hk'aˬ naˉ naˬ k'ai ve le ha lehˬ ve. Chi hpaˇ k'oˆ ve oˇ htaˇ hpaˍ yaˇ liꞈ hpu yeˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ oˇ saˍ laꞈ paˇ awˬ kaꞈ yawˇ meh laˇ laˇ sheh teˇ ca k'oˆ kuiˬ hk'e leh hk'e taˇ k'oˆ, saˍ laꞈ shiˍ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, saˍ laꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ k'o, nawˬ maˇ chehˇ maˇ g'a mehˍ k'oˆ piˇ, po htoˇ hk'e k'oˆ leh meh g'a caˍ gaˇ ve k'o, yaˇ k'aˉ leuˆ paˍ chi hpaˇ le ngaˬ dawˇ a k'o, chaw taˆ chaw yaꞈ k'ai yoˬ. A hkaˍ yaˇ te toˇ leh hpuiˇ lawˬ ve a nyi. Hk'e te leh, Laˇ hoˍ yaˇ chi ma ma chehˇ ve le. Laˇ hoˍ yaˇ chi ma ma chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ-oˬ le, chi hpaˇ chaw taˆ chaw yaꞈ chi hk'e te chehˇ, nawˬ vaˆ ceh k'oˆ a, yawˇ hui vaˇ baˬ k'oˆ teˇ pawˆ tiˉ le, nawˬ kaꞈ maˇ vaˇ tcuh laˇ k'o, nawˬ kaꞈ maˇ vaˇ tcuh k'o, ngaˬ oˇ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ oˇ ve ปริญญา ca k'awꞈ heˆ htaˇ le, nawˬ kaꞈ maˇ vaˇ tcuh yawˇ hui vaˇ baˬ k'oˆ ve k'o, Laˇ hoˍ yaˇ le awˬ chawˇ hpehꞈ lo chehˇ leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ piˇ taˇ yaꞈ. Chi hk'e le ve chaw g'uˇ a yaꞈ k'o, nawˬ maˇ kaꞈ chaw yawˇ kehˉ k'awꞈ g'uˇ k'ai la k'oˆ piˇ leh maˇ yaꞈ piˇ. Hk'e te chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ k'o, po htoˇ taˇ heˆ oˇ htaˇ maˇ shuˍ le. Chi hpaˇ shiˍ a suh htaˇ nawˬ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ ve hk'aˬ naˉ naˬ k'ai ve htawˇ, tawˇ yaw laˇ ve miˇ, ngaˬ k'o kiˍ ve k'awꞈ e gaˇ ve le, yawˇ k'o puiˉ yuˬ tiˍ leh tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, k'oˆ a maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ a maˇ hpehꞈ ve, dawꞈ a maˇ hpehꞈ ve, dawꞈ a k'o caˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh le, nyi hk'aˇ suh ve hk'e le te hk'awꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve ce. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chi hk'e leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hkawˇ a na leh, maˇ te cawˇ law, chi te cawˇ law, oˇ te cawˇ law, chi G'uiˬsha loˍ law tehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to yawˇ ความรับผิดชอบ cawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ moˍ yaˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ htaˇ te, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui maˇ pehˬ awˬ leh maˇ te k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ ve ce le. Co ha hpawˇ awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve chi hk'e le maˇ heˆ. Co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ te chi maˇ heˆ. G'uiˬsha loˍ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh teˇ geh hpehꞈ la te ve. Ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve chi a shu shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh shu awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, a hk'e k'oˆ laˇ law k'o kaꞈ, awˬ yoˬ laˇ k'oˆ leh, awˬ bon hkawˇ yaw piˇ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ cawˇ la tuˬ maˇ la tuˬ a shu yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh te ve chaw chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ ceuˬ co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve chi Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ te ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ g'aꞈ te ve chaw chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw ce. Hk'e k'o miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Po htoˇ a shu yawˇ awˬ pon g'aw shaw hpoˆ, a shu yawˇ nyi ma sha ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve, a shu yawˇ pehˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ g'aꞈ yuˬ te k'ai ve miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo chi hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ jaˇ le. Cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ, yawˇ nyi hk'aˇ suh leh shu yawˇ g'a awˬ leh yawˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o shu hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ ve chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ te chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ce. Miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo chaw yaˇ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Hpu cawˬ laˇ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'oˆ maˇ heˆ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te k'oˆ maˇ heˆ, miˬguiˬ vuiˬ hpoˆ yehˬ vuiˬ teh kaˇ vuiˬ teh ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to po ceh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve chi hk'e le ve chi hk'e leh, co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la sheˍ ve ce. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi hk'e leh, dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. Co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ caˇ leh te ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpu taˇ taˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve, awˬ ceuˬ te ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ te ve, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh uiˍ la tuˬ te ve chi hk'e le ve dawˇ law ve miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to po maˇ heˆ. Co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh ho te ve, nyi ma cawˬ ve, co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ a yiˇ te ve chaw chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve ce. Miˬguiˬ chaw yaˇ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ te gaˇ jaˇ le. Shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve k'oˆ teˇ ceuˬ te gaˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, co ha hpawˇ maˇ uiˍ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ ve. Liꞈ hkawˇ k'a gaˇ jaˇ, maˇ k'a tcuh k'o beuꞈ jaˇ, vaꞈ guˬ g'awˬ te sheˍ ve le. A le, chi te gaˇ jaˇ, maˇ te tcuh k'o, shu mehˆ shu g'uˇ suhˍ maˇ g'a tawˆ e maˇ g'a te k'o hk'e leh, maˇ hpehꞈ ve nyi ma maˇ sha ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ ve le. Co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve, shu mvuhˇ g'a ve, shu dawˇ cawˇ ve, shu ha lehˬ ve, oˇ hk'e te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, oˇ ve Facebook awˬ hk'aw suh g'a te jaˇ le. Ngaˬ hui maˇ te keu k'o shu กดไลค์ กดแชร์ g'a hteꞈ te laˇ k'o htawˇ, lo chi chi ma ma k'ai law meh lo ha lehˬ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ve a ceh gaˬ le. Oˇ hk'e te laˇ k'o nyi ma, nawˬ te keu leh shu maˇ กดไลค์ กดแชร์ maˇ te laˇ law k'o, lo ngaˬ chi shu a yeˇ maˇ te laˇ lo teˇ pawˆ k'o maˇ hpoˆ mehˍ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve chi hk'e le a, nyi ma sha leh ha lehˬ leh shu chiˇ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ceh g'aꞈ te ve chi hk'e le ve chi yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ ce. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi chi hk'e maˇ te le. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve ce. Chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ la. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ law k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ sheˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ yanˇ shaˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, maˇ te laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ puiˉ maˇ te laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve le. Maˇ te piˇ k'o beuꞈ ve. Ngaˬ hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw oˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca maˍ ve k'o, hkuiˉ puiˍ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ ve law k'o, saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ a kaꞈ taˇ ca k'oˆ k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ a k'oˆ ve chaw, saˍ laꞈ oˇ ve leh nawˬ yaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ law k'o, yawˇ lehˬ Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Liꞈ hpu maˇ na g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Saˍ laꞈ oˇ ve nawˬ saˍ laꞈ kaꞈ taˇ te tcuh loˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw hk'e lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve a. Hk'e lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ heuˆ daꞈ k'o G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve a. Saˍ laꞈ chu nuˇ heuˆ leh laꞈ k'awꞈ toˆ yaꞈ shawˉ G'uiˬsha yuˬ ceh a piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hk'aw le G'uiˬsha yuˬ ceh ve lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh va le. Oˇ hk'e maˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh ceh piˇ heuˆ daꞈ k'o, nawˬ awˬ pa hk'aˬ hk'e k'ai le. Saˍ laꞈ cuˇ taˇ chaˇ sheˍ pawˆ hpu maˇ ku mehˍ hk'e la ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ maˇ cawˇ ve chi pa taw leh lawˇ kiˍ yaˇ leh bon yaˇ heuˆ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ taˇ toˆ tcuh k'oˆ ve maˇ toˆ gaˇ ve maˇ heˆ a le. Taˇ toˆ tcuh k'oˆ maˇ laˬ ve k'o, G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh ve k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e maˇ cawˇ, G'uiˬsha yuˬ ceh k'oˆ k'o Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ. Te a pa taw leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le maˇ hawˍ a kaꞈ, maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ saˍ laꞈ nawˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ mehˍ, ngaˬ yaˇ chi hk'e k'ai mehˍ, oˇ hk'e k'ai mehˍ hk'e laˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve a chi to yaꞈ le. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw co ha hpawˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, g'a na g'a ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ k'o, chi ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a ponˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ g'a tuˬ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le ve chi hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh a, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve haꞈ yuˬ g'a ve, co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh a, miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ te. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh te ve, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ sheˍ law le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui mehˆ uiˍ la law leh, ngaˬ hui mehˆ yaˇ yehˇ sheˍ law laˇ. Dawˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ lo cawˇ caˇ leh uiˍ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mui htuiˉ awˬ hk'aw ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ g'aˇ suh laˇ ve, teˇ g'aˇ suh laˇ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ shiˍ, teˇ hkui tiˉ mawˬ ve le. Hk'e k'o ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o yaꞈ k'aw oˇ ve ponˬ maˇ g'a, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ leh G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ laˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui g'a na g'a kaˇ k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇ baˆ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Venˇ baˆ hpehˇ laˇ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ ga laˇ ve pa taw, kawˇ toˍ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheˍ yuˬ leh, nyi haꞈ shaˉ ga laˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ awˬ hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yuˬ baˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca la ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve, nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o, yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ yeˬ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, a k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chi mawˬ lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te lo hk'u G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, sheh g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le tuꞈ chi hkuiˇ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. yoˬ.